non li trovi non li trovi eccolo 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 l'ha visto ha visto nerone ecco lo sto a puntare guarda come punta eccola lo lasci sta nerone lo lasci sta molto meno io a te stronzo che sei guarda qua oddio è caduto purello guarda quello piccolo come scappa guarda nerone lo scappa biondo biondo lascialo sta lascia sta nerone lascia sta nerone guarda guardando se non ti nasconde purello sto sto vattene ti giuro che ti chiude a te là dentro piccole va va corri corri pure tu tanto sta nerone corri si due stanno tanto bene insieme